tiki palabra na e públiko presente i tambe na e hóbennan. Evelyn ta sekretario di MEO i ta e persona enkargá pa awe nochi hiba palabra na nòmber di e organisashon. Bonochi, mi ker a yama un bonochi na tur e medionan di prensa i tambe na públiko presente i tambe na nos kandidatonan. Na nòmber di direktiva di MEO mi ker a yama bosan tur un bon bini. Mi tin ku bisa akinan na nos tin nos kandidatonan ku ta bai pa Rei i Reina Tiener kual lo tuma lugá dia nuebe di yanüari 2015 na Landhuis Brievengat. Nan ta haña nan training di Bici Pro bou di guia di Raichel Sambo. Mi ta deseá nan tur klase di éksito, anto dia nuebe bosnan lo mira kuantu talento e hóbennan ki tin. Pasa un felis anochi, anto éksito na bosnan tur. Esei fue señora Evelyn Eustatius di parti di meo. Na continuacion di parti di e organisacion esta encarga pa organisa y produci e evento riba Dia di Reina y Reino Tiener, nos ker invita señor Ivan Felipa di BC Pro pa bin dilanti pa de forma hiba palabra na nomber di nan organisacion. Ivan. Bonochi bonochi damas y caballeros, bonochi tambe na prensa y tambe na nos dumanan cu ta bay participa pa Rey y Reina Tiener 2015. Nos di Bici Pro ta sumamente contento cu cu Meyo a scoge nos como organisacion pa un bia mas bolbe organisa Rey y Reina Kinder 2015. Nos a ta mira tabatin celebracion, tabata tin fiesta, nos tin piñata, ta pa nos celebra 45 aña di Carnaval Era Nobo. Ya nos a cla prepara, e hobennan ya a cuminsa nan entrenamentonan pa presenta pa dia nuebe tin un show total pa cada un di personanan cu ta bin presencia e evenemento dia nuebe di januari 2015. Cada nan contento, role modelnan pa e aña cu ta bin aki, ya nan ta prepara, wak nan smile, wak nan smile, wak nan smile, wak nan smile, wak nan aki. Cla nan ta. Nos ta agradeci bosnan pa ta aki tan presente y pa nos por sostene. E hobennan aki ku for di awor kada un di nan ta esnan ku ta bai representá e hobennan den 2015 den diferente aspekto, kuminsando for di yanüari te ku desèmber 2015. Òf no, hobennan? Oke, awor nan duna nan pa mi un fuerte aplauso. Ta hobennan ku kurashi i talento pa representá otro hobennan den nan komunidat. Pero no papia mas hopi, nos ta para kla, nos por kuminsá pa boso sa presis ken kada un di nan ta i ken nan ta representá. Sí, Shenan, ku bosnan Luis. Danki, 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 danki. Ivan Felipa di BC Pro. Nos ta pendiente awor, nos tin nos piñata akinan. Tin sinku, mira sinku streki ta babi abou for di e piñata. E sinku strekinan ki a kirato ora ku bo ranka na un di nan, e loke bin abou ta e numerashon i ori di bo orden di aparishon di kada un di e duonan pa Rei i Reina Tiener 2015. Ban kuminsá ku loke ami tin skibí akinan ku no ta e orden spesífiko di partisipashon, pero ta e orden sí ku ta bai bai haga number awe, ta bai ranka nan numerashon awe. Marshall Narcisio i Luren Ying. Ker a pidi bosan bin dilanti. E aplauso di parti di e públiko, esnan ku a bin pa bin sostené nan awe. Nos tin hel, oraño, un bèrdè, lila, ros. Awor, kua ta e koló? Bèrdè, nan ta bai pa bèrdè. Trèk e bèrdè, bèrdè ta bira number uno. Ah! Ok. Pa no tin ki dilanti pa den forma i bòrda number pa e fotógrafonan por saka e potrèt. Nos tin number uno a bai ku number un. Marshall Narciso i tambe Loren Young ta e prome duo. Ok, esei pues ta nan numerashon i e oportunidat mesora tambe pa por hiba palabra n'e momento aki. Pa un pueblo keda informá, ta prensa. Pa un pueblo keda informá, ta prensa. Pa un pueblo keda eduká, tambe ta prensa. Pa aktividatnan mahestoso i importante manera karnaval, ta via prensa bo ta hañ'é. Bin mira! Bin skucha! Lurenie Marsha Narcisio representando Cal Curaçaose Avond Liceo dia nuebe di januari 2015. Nos lo ta excelente! Duo ku lo tin di bin kies nan number di partisipashon Riangelo Esclodini tambe Eliney Melfor. Aplauso di parti publico. Ok, kite color oraño. Ok, e Y e ta number tres. Riangelo Esclodini tambe Liney Melfor para pa den forma y saca potret. Y un djis aki nos lo bay tin nan palabranan di e hobennan aki tambe. E di dos duo cu a ranca nan orde di participacion y nan ta number tres. Dia nuebe di januari. Ok, y ban pa nan prome palabranan. Riba e nochi aki. Ami, Riancio Luis Flodina. Ami, Riancio Luis Flodina. I ami, Elinay Melfor. Ke invitá bo dia nuebe di januari na Landhuis Brievengat. Landhuis Brievengat, i nan lo ta bon. Bini sigur pasobra nos lo warda boso na tur na oraño. Representando VSVO Sint Joseph, bini tur na oraño. Saca nan orden di aparicion, nan orden di presentacion riba e anochi di eleccion Rey y Reina Tiner. Y nan ta cla pa bay arranca nan number. Roos Pipe ta bin y e ta number 5. Ok, y nos ta bay nan prome palabra. Sherwin Agustin, un hoben di diesocho aña di edat. I ami, Injurey Pieternella, un damsita di diesocho aña di edat. Huntu kontribuyendo pa Karnaval 45 ta eksitoso. Ok, esey pues e di tres y ultimo. Aleandro Victoria y tambe Jeffdeny Manuela ta e esnan cu tin bin awor aki. Nan a bin cu yen fanatico aki pa bin cu yama musica maestro. Ok. Nan ta bai pa esun di aki. Oh. Eén, twee, drie. Jesus, bo. Esei bo tin. I esei ta. Number 4. Para dilanti dje piñata. Sí, ke number, ke number, ke number, ke number. Ok, ban pa e palabra di e duo. Ah, Bonani, pa kon tempu nan ta bayendo? Ya kaba nos a drenta fin di aña. Un temporada kaminda nos ta Un temporada kaminda nos ta kompartí regalonan ku otro, pas, amor i felisidat. Bo sa, Ponsi, bo tin rason. Pero bo tene kuenta ku tambe temporada di karnaval ta yegando. E aña ku ta bini aki karnaval ta selebrá 45 aña. Ta kos di selebrá. Tambe e parada di tiner ta selebrá 16 aña. Hey, mi tin un idea. Bo no a tende di e grupo Happy Teenagers Group? Un grupo di ambiente, un grupo heavy. Ke tal no ban respresentá nan? Ahh, bo sa bon si, bo tin rason. Laga nos bai representá Happy Teenagers Group. Bo sa bon si, ban train nos speech. Pero warda, bo sa kiko ta keda kek? Bisa nos speech manera antes e muchanan tabata bisa speech. Bo sa ta kon tòg? Awèl, ban train e, ban train e. Bonochi, públiko presente. Bonochi, kuerponan di prensa. Mi nòmber ta Jefdeny Manuela. Mi tin 14 aña di edat i mi ta bishita e dushi skol Maristella VSBO. Bonochi, públiko presente. Bonochi, miembronan di prensa. Mi nòmber ta Alejandro Victor i mi tin 15 aña di edat i mi ta bishitando e dushi skol Maristella VSBO. Nos! Nos! Nos ta representando e dushi grupo Happy Teenagers Group. Bin apoyá nan dia 9 di yanüari na Landhuis Brievengat. Bini unu! Bini unu! Bini unu! Bini tur! Nos ta warda boso. Danki! Y di e forma nos haña Alejandro Victoria y tambe Jefton Emanuela. Pa nos sigui repasá e numerashon pa loke ta trata e partisipantenan. E duo number uno nos ta pidi nan pa hala bin dilanti tambe bin pari ora dilanti. Nos tin Marshall Narciso y tambe Luren Yeung. Nan ta e promé duo. Duo number dos no ta ei presente awenochi Ashwin Marti tambe Nishael Romano. Duo number tres, Riangelo Esclodine y tambe Eliney Melfor. Duo number kuater, Aleandro Victoria y tambe Jefdany Manuela. Y e duo number sinku di Rey y Reina Tiner ta Sherwin Agosta y tambe Injemai Pieternella. Algo tin e dilanti pa di forma evita e piñata. Algo tin dilanti dje piñata. Juist, Tina. Correcto. Y nos ta bay duna oportunidad awor pa e vicepresidente di meo, señor Wendy Martina tambe dirigi palabra tanten cu nos fotografonan ta sacando potret di e cuater duonan cu ta e presente awe nochi. Señor Martina. Públiko presente, bon nochi. Awor ku tur nos duonan tin nan número kon nan ta bai aparesé e órden di aparesé dia di e elekshon, mi kier a deklará e momento aki e momento ofisial pa anunsiá esei i deseá tur e kandidatonan, e duonan, deseá nan éksito ku e elekshon. Y yeah, the best one, lo, the best one lo gana, pero nan tur ta un ganador for di awor. Exito y feliz nochi.